Itu pun siko dah, Mat, tongah lah. Makan cak, makan tongah-tongah lah. Ayo, sekarang samo-samo. Anu dah kan. Beli dulu. Dibeli dulu. Iyo, eloknyo emang. Emang elok. Samo-samo. Eh. Agak jadi mimbo lah. Rindu saat-saat kita lewati pahit rokok. Ah, kok, Kang. Kang, senyum sikit lu, Kang. Senyum sikit lu, Kang. Eh, video, Kang, video. Untuak channel YouTube, Kang. Pek kami YouTube jo nak. Jadi pemadam sih. Otok, mogok kak kaki lagi. Pada itu api, eh? Jadi api tu angkat tangan. Dokumen, dokumen. Dokumentasi video. Itu pun siko dah, Mat, tongah lah. Makan cak, makan tongah-tongah lah. Ayo, sekarang samo-samo. Anu dah kan. Iya, MC seorang. Iya, kena mugo kan. Ayo. Kena mugo. Alah, Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga kita dapat berkumpul di rumah, rumah Bang Yud. Rumah Mak Yudi. Salawat beserta salam tidak lupa kita kirimkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, tujuan acara awak di siko, kan lah samo tahu, tujuan awak bakumpul untuak, apa namanya? Syukuran. Syukuran ulang tahun dari saudara kita, yaitu Saudari Melsa, diwakili jo Ak nak. Paham, Nai. Nah. Situ Adik, Rio, diwakili samo Revan, Marta, Rudi, Raju, Mak Yud, Puji, Bang Nanda. Nan kini langsung aja kita nyanyi deh. Iya. Situ baru tiup lilin samo-samo yang ulang tahun yang sembilan. Ini hari yang kau tunggu. Samo lah. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi. Dah situ. Iko istilah, iko istilah, nah, iko istilah kan, yang ulang tahun yang bulan Maret ya, Mak? Yang bulan Maret. Yang pertamo patang si Melsa. Nah, yang kaduo Dio. Si Dio. Yang katigo si Rudi ya. Rudi atau Raju dulu? Raju. Raju lo. Maraju, satu Rudi, satu Marta, satu Mak Iyun, satu Puji, satu Bang Nanda di sini ya. Nanda positif. Si Fitri mewakili si Eca, si Revan mewakili Dio. Dah. Oh, Revan manyuruakan si Fitri. Langsung aja lah. Yang kaduo Fitri manyuruakan si Revan. Jengko-jengko tangah manyuruak. Jang kiduang pun ya nak. Tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kita kondangnya. Mamak ni panjang. Satu, dua, tiga. Silakan, silakan, silakan. Satu, dua. Tiga. Peserta pertama, Puji, yaitu makan daun bawang. Makan daun bawang deh, Sabila. Lah, satu, dua, tiga. Kalau nan lain sampai habis. Apo, Pak? Si Robil suok samo lado sasuok. Cuma tambah. Pas nak musik dia itu kok dia kunyah, saya nak kunyah. Nah, satu, dua. Pas bak kan. Oi. Oi. Lado tu. Lado. Ndak kopi baik. Nah, set up ndak mungkin tu kan? Lain, lain. Kayang, kayang, kayang. Masa set up lo? Ulang, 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 ulang. Sekarang ni bongi. Osak kali. Osak kali. Osak kali. Capek. Osak kali. Capek, capek lah, capek lah. Dah bahas bongi lah, tapi dah lah. Minum teh pahit sagaleh. Biar, biar. Nah. Nah, kan siko lah, tongah. Ah, biar, Kak. Tongah, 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 Kak. Saya tadi je, Ren. Ah, biar. Ah, biar, Juang. Iyo, Abi. Abi. Lagi cubo ini, kan? Lah, habis saya. Saya nak pakai gula, Mak. Kopi ni lah. Kalau kopi ni lah. Ini kan diambil lah, Bang. Bang, Bang. Ambil lah, Bang. Iya. Eh, dah boleh saus. Kok harus ambil lah? Tambah lah, ini saus sebenarnya pahit. Itu, weh, ha. Ada sampai ambil. Sampai ambil. Sampai nak minum. Dia pakai kotu dia, Mak. Pakai kotu tadi. Ada langsung. Samo kan terakhirnyo lah. Asam. Asam. Jadi, coklat. Kalau ndak salah tadi abang pakai tanya nah. Duo, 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 duo. Oi. Apa kau? Ambil. Kaki musik kau buang. Coklat lah. Boleh deh. Boleh, Bang. Kan, nampak tombol tu banyak sih. Joget ka siko ndak biaso kito aja. Jadi, nah, di tangah. Ndak buliah, itu lah harus pegang sesuatu, Kang. Tukang luar, bukan pelapor, bukan pelapor. Kamari lapor sekalian, bukan pelapor. Apa? Ya. Lemak kulit. Lemak, bro. Makan asam. Ngasih gombalan. Ayo lah, Rek. Minta tolong jo Maya jo Rudi. Kacau dulu, kacau dulu. Oh, dah prank tadi mana? Iya, bagi resep dia. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Agak sih, agak sih, mani. Takut. Oh, abang itu yang bayar lu nonton lain. Kamayan ado lah. Kamayan ado lah. Eh, dulu. Eh, Fauzan. Ada Intan, Zan. Ada, ada. Isi pinang, eh. Gigi isi di pinang. Gigi isi pinang. Lulus. Nah, itu isi, gigi isi. Dia lemak sih. Gigi lah. Ya, itulah, agak mayang ni, Bung. Awak pening. Balon ko ado limo ajo. Ayo, balon ado limo. Panjang deh, Bang. Balon ko ado limo. Allah. Ba anu, dia sudah. Ya, sudah sih. Iya. Janganlah, janganlah. Anda apa tu banyak kawan. Makan, makan dulu nanti. Tunggu lah, makan dulu. Makan. Sudah aja. Makanlah, orang makan, makan ikan sini. Makanlah. Nanti dulu. Makan? Iya. Lama? Lama. Ah, tu kan. Oke. Nak pindah dulu, Pak. Oke, nak. Mantap. Balik. Itu banyak nasi ni. Iya, pindah aja dulu, nak. Tadi lah ada sambal dia. Video. Video. Mantap. Mantap, mantap. Pak. Tak ada nak. Jangan, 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 jangan. Samba babi lamak. Samba babi. Pucuak biko kiri ni. Selamat ulang tahun, Pak Mario. Ko perwakilan tu, ko Dio. Ucapkan ka adiak sa. Ko kuntul namonyo. Video. Hah? Pas adik mah video tadi. Wek pade, wek pade. Adik yang komen tadi.